Hello, nagbag nga rabi tayo kapsat. Kahit liman iti mangipaay iti may isang kanta. Akas pagtayo mikin ni Apo Diyos, iti baot iti kastoy nga kapadasan tayo ta. Tasaan nga melingad kada tayo iti paspasama ito'y gapuan ng ti coronavirus. Katinasan ko ng surat awan ti sabali nga makatulong kada tayo no di ni Apo Jesus. Takinunana in John chapter 15 verse 5 no awanak kat awan ti mabalin nyo nga maramidan. So nga kahit iman nga mangipay ti may isang kanta kas kantaan mi ni Apo Jesus iti daytoy nga rabi. Iti title daytoy nga kanta ket pinadas mi nga Ilocano. Actually iti kankana ay spiritual song nga ti title na Jesus magay makaiso. Ngam inilokano mi nga gasawa kaya iti Ilocano na una na Jesus awan kas kenka. Ken Jesus awan tiin ka pagdanagan. Ken Jesus tanangin ragsak awan hinggana. Awaten Jesus tiyag mo, iten mo tiyag mo, ket agserbi ka, madaydayo ka. O Jesus dito'y biyag mo, awan isa bali ngayon na ikanta, lumiti ayat mo, managabalik ka, managayan ka. Jesus awan di kasken ka, ken Jesus awan ti gwagwano di namnaman. Ken Jesus ayan ken talna adda ken ka. Awaten Jesus tiyag mo, iten mo tiyag mo, ken agserbi ka, madaydayo ka. O Jesus dito'y biyag mo, awan isa bali ngayon na ikanta, lumiti ayat mo, managabalin ka, managayan ka. Jesus awan ti kasken ka, madaydayo ka. O Jesus dito'y biyag mo, awan ti sabali ngayon na ikanta, lumiti ayat mo, managabalin ka, managayan ka. Jesus awan